Halo, kali ini kita lagi ngerjain repair PSO iMac ya, 21 inch. Ada dua unit. Dua unitnya kerusakannya sama di bagian power supply-nya. Yang satu berimbas ke supporting CPU-nya. Jadi di situ ada resistansi yang melonjak ya di mesinnya. Akhirnya iMac-nya jadi lemot, nge-lag gitulah. Ini lagi proses repair, nanti lanjut aja ya kalau udah selesai repairnya, nanti kita videoin fungsionalnya.